tola mondadaodo ba. Hezo so mege? Mingura ia yomo mege. No baga-baga khöu Laza andre. Hadia lö baga-baga khögu Laza mane, niha zobabaya ia göi ba baga-baga. So mena niŵa'ögu khöu wekegu. Hadia ba ga'a? U'ila sa wa lö faluhu dania dödöu hadia niŵa'ögu andre. Bakha u'ila ifigu. Töra moroi ba ni'ila höröu, ba nirongomö zi so ba dödögu iada'a. He na wambosi danö fabö'ö, lala ba wofanö lö fagölö, arö umörö ba mbewe wehede da'ö na. I'otarai me falukha do khömö, hulö zanöndra bombonga ndra'o si lö irai aleu. Sindruhu niŵa'ögu khömö andrö figu, wa omasido khömö. Oya döla göi batua ga'a. Toza dölö ba so zi fataha. Lö fefu tola tobali döla-döla gehomo nomo zalaŵa. Nitanö bö'önia labali'ö göi wulaŵa. Faduhu dödögu ba sindruhu-ndruhu soroi ba dödöu. Tenga tödögu wamatimö niŵa'ömö andrö ga'a. Awai ya'i ga'a, na lafaigi niha moroi ba zaröu, ma'iki ira börö me ifaduhu dödöra. Ya'odo, ono si lö ama ba si lö ina. Talifusögu matua, ato turia nirongo-rongogu ba niha. Ya'odo niha danö si lö sini sekola. Börö da'ö ga'a, sökhi ölau ba bö'ö. Me lala wa'aurida no aro fabö'ö. Malöi wa bale. Hadia zi lö faduhu dödöu ba niŵa'ögu? Hadia zi fatimba ba wehedegu? No khöu nasa lö ufaigi ndra'ugö hadia halöŵömö, hadia so ndra satuamö, hadia mo'okhöta ndra'ugö, ba hadia no möi sekola. Me da'ö fefu figu, ha harato gulidanö salio taya. Ba hadia sa'ae zomasi khögu ba ga'a? Heŵa'ae si lö satua ndra'ugö figu, ba ö'ila osisi'ö wa'aurimö. Mohalöŵö, oböwö, lö fayaŵa, ba so khöu wangomasi'ö niha. Bologö dödöu khögu ga'a, lö u'ila utema li. Ofanö ba da'a, na labozini ha banua dania. Ofanö. Hulö zi so ba zuzu hili. Na utörö no uda'ida'i. Na so langi tebai ukawisi. Hadia manö dödöu khömi? Lö ufanö gadono, Isma. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ya'ahowu, Pa. Fana doa. Lau khigu. Hana ndra'ugö, Bapa? Isofu-sofu manö Ibu Desi, Bapa. Arakhagö ero ma'ökhö möi ba nomo. Uŵa'ö khönia, lö alio mangawulido. Oi, sibai halöŵögu nasa ba da'a. Börö-börö ninagu manö misa da'ö. Ifamatua ita ba zi lö omasi ita. Na si manö lö mangawuli ia da'a, Bapa? Lö uŵa'ö sara. Ya'e mböli wanikha wö. Angawuli ba Gunungsitoli. Ba mangawuli do, Pak. Ba. Halo, selamat malam, Pak. Eh, Oneri. Kok lama sekali kamu pulang? Iya, Pak. Saya menemukan beberapa gejala yang serius yang dapat merusak tanaman padi, khususnya di lingkungan Ono Da'ö, Wotogawo, Pak. Jadi, kapan kira-kira selesai pekerjaanmu di sana? Saya minta waktu sekitar kurang lebih 2 minggu lagi, Pak. Oh, gitu. Baiklah kalau gitu. Hati-hati kamu di sana, ya. Iya, Pak. Terima kasih. Ya'ahowu, Pak. Ya'ahowu, ya'ahowu. Hana no toröi dödögu khö nono alawe da'a ba? Alai na ono alawe da'a geluaha wangifigu andrö bongo-bongo. 6 wawa tödi a, ba tamat o sekola. Ba na so mena wanohugö khöu da'a ba, möido kuliah ba Gunungsitoli. Ba hana na ya'ia wa Sumi? Da'ö wa'aedi a, lö na fabali mburu'u, lö na farifu nihawu. Ubekai newaligu, ba tödögu no toröi ba naha nawu. Mofanödo mena'ö. Uröi ia ba nose andre, ba te'e ya'ugö. No salania wa Sumi, lö hadia satö zi manga niha ba da'ö. Lö wö saduhu da'ö dia, ulau wöi mangandrö-ngandrö ena'ö fatua lö tama ndra'o nose ndra matuau, ba na tola no möi nihalö. Itörö tödögu gamaedola ninagu me si fona wa Sumi, imane, aoha wangowalu ba wangombatö. Ba na ufaigi ba lala wa'aurigu sero ma'ökhö iada'a, te'e ita fangera-ngeragu ba hegi botogu. Tuhenöri manö dia, lö mamatörö ia si mane nifakhoi dödöda. Si manö göi zoloyo ba nasi. So zui wa'ataunia wa lö nangi. Si manö göi ba wongambatö andre. Duhu abua lala nitörö. Ba na faoma mofahea ba awö sanörö lala si baga. Haba Sumi, tebai manö ndra li zokho. Kau ada ndra buku ya? Ayo, oh, ile tara. Si baga-baga ke. Mau ada enggak? Hadia lumu ba da'ö? Moliu-liu do ba nogu. Ba iŵa'ö Galiso fangofu göli danö ba wa'ö. Edua. Lara te tamat SMA. Au gafakhe sa'ae ba nogu. Edua. Arörö'ö. No tölu fakhe sa'ae. Hewisa olifu'ö? Na si mane tuamö wa'andre nogu, tedou wa'ara ndröfi, ba tedou wa'ara mbaŵa, awuwu khögu wa'abölö-bölö. Ba agalio göi ogolifu ndra'odo nogu, ba no 82 fakhe wonogu. Lau ba dua, hewisa da'ö, ötohugö ma lö? Ba hadia zomasi'ö ötohugö zikola ba nogu? Somasi do sa dua, mindo sekola materi. Tohugö nogu, tohugö. Ba ebö zoguna wö dua. No u'angeraigö wonogu. Ta'amawa khöda Laza andrö ba zinga gupu. Na wara haniha zangoguna'ö baero ndra'ugö andre nogu. Andrö nogu, amaedola zondröbi ue ndra'ugö, he itörö zingau ono Laosi ba böi faigi ba böi lete'e. Osambalö'ö manö dödöu nogu ba wolohi sikola. Ba niha nawö gadia dania ba nose ba dua? No i'angeraigö ama ba zorugo wö da'ö nogu. Ma ba dua. Saohagölö da'e. Saohagölö. Eso mibe tonorogu andrö mahefu. Mokhö wapa da'ö. Ya lö guna'i. Apa tuare zui waga? No toröi gala dangagu. Be tonorogu andrö mahefu Sumi. Ai, mokhö wapa da'ö. Tau beto ba nasi. Ya'ugö dalu-dalu si möi fangokafu. Teo dödögu mege da'ö. Börö-börö gasudanö pun mege ha. Lö sala nakhi. Bosi. Mura baso. Lö sala nia. Ala luka harus cumi bolo siga ada. Ada aku suka. Tenga faya-faya faduhu si tödö si no uŵa'ö. Fanörö nakhi. No si tobali te'ala ba lala halöŵö fefu da'ö. Böi ohe sibai abula dödöma. Na so zi tola uföna ba zalagu andrö, ba sambalö ugo'ö. Tola u'osi danö höröma. Sana do. Fa'aurogö dödöu khögu. Labo dödögu khö Bosuno. Na Bosuno, sala lö. Hanya berita yang Maka, akare-karegu solo-soma. Na si matua ndra'ugö, ba heta khögu geu. Ya! Maka, badu no so. Sindro. Sindro. Ya! Kurang ajar. Ubunuh. Baik, Bang, sama so, Bang. Baik, bunuh tuh, Bang. Ubunuh tuh, Bang. Ba bunuh kau, he. He boto ndra'ugö andre, ba tau bunuh tuh, Bang. Lolo. Ya'ugö ida'a ba fö'ö. Ya, midai ba kawa. Hana suami. Ah, soya manö börönya fö'ö. Ena gati mutunö khö. Hewisa no sura sanohugö. Habaru nisöndra-Gu. Oya fönu do, lö tatu lö si mate. Faigi mamate ia. Lö. Lö fariso do mate ia. U'ila-ila zi khalaina föna dumörögu ia ndra. Ha sabalö möi ita tafuli ta'alui ia. Lau, ta'o wamati nehede makawa. E Sumi, ufaigi-faigi gado nari högö'i, sökhi si'ai lagunia. Alena no göna'ö. Siluwö Sumi. Ba hana hewisa wamaigi? Ero na mofönu do khönia ba Sumi ba lambo dödönia khögu. No wa'ö khöu dia. Ya siliao rawi. Hewisa wöi na mita tafaigi ya yomo khö nuada Sumi. Ama, heza gukatuna mege. Ya'ugö da'ö, Ti? Ya'ia ba Zakhi. Aya böga santi ba duhe börua wangalui gadi anogu. Ba na lö mi'ila lala ba misofu dania ba niha, he? Na no falukha ami, mitutunö khönia hadia zi no mi'ila andre zalua khögu. Lau ba Zakhi. He Zakhi, lasofu-sofu manö niha banua hezo lö ia amagu Zakhi ama da'akha. Akha isutunö khöu gasanti dania ba lala ba nogu. Lau ba Zakhi mufanöga, he? La. Ya, ya, ya. Ba tebai wö falukha ita ida'a wö ga'agu ngomasi'ögu. Börö rafe ndra'aga ma'ifu tö. Oh, la. Ba hezo falukha ita mahemolu. Ba na si tolö manö. La. Ayo, no, ya, salah. Lö mangawuli ana sawa ibu, börö SDK lö wönia. Alena no wökhö ndra matua da'ö. Fasodo dania ba duhe mberua, ba mondrögö ya'ia. Lau, Ibu. He ama, he ina, itörö tödögu ami. Iada'a omasido falukha khö ndra'aga, ba lö u'ila hewisa lala nitörö. Bu Yaya. So khögu ma'ifu dania halöŵögu andrö. Möido wamondra matuagu ba göi. Lau ba Ibu Desi. Ya, fana-fana, eh? Faigi kantor. Fana do. Ya'ahowu dua. Ya'ahowu nogu, mi'a yomo. Hana wa so ami ba nogu? Lö u'ila hana lö sökhi-sökhi dödönia dua. Andrö wa möido ba da'e faigi kantor nöri wa. Ya'e tou ia wa mofökhö. Hamega sa'ae ba dua? Me ha'uga bongi wa nogu, me mangawuli ia moroi ba nose. Alena börö nidanö sadua khö namagu Eni. Halo, Nena. Tebai badu nidanö, afökhö na muzau-zau ia. Urugi dödögu, ha börö ndra'o tola göna khöu dödömi ya'ugö bongi. Ufatunö gaga waniwa dödöma andrö, tenga tödögu. Suga. Kali danara sumi. Si möi fangokafu. Tebai fefu. Aduh. Abölö-bölö wanogu. Lö döhö ba dalu-dalu mbanua. Tafakaonia khönia mate ribedu. Haniha mo zi tola mameda'ö walunia ba dua? Na ba mbanua andre nogu, ha matiri dese hulu zi tola mame dalu-dalu wökhö sabölö-bölö si mane da'a. Lau, ikam biasa. Ya'ahowu dua. Ya'ahowu nogu. Hewisa wamaegimö ba? Hakha oya molobasi ba dua, famaegigu sa wökhönia abölö-bölö. Eloke zo nahania. Tebai lafake zaro atumi ba banua ba ibu. Iza dangama. Ina ki'ebe na dalu-dalu. Tölu kali ma'ökhö sasambua e. Si hulö wongi, si laluo, ba tanö owi, aefa manga e. Lau Bapa, saohagölö e. Saohagölö. Ada toröi ba ibu. Manari. Ya, Manari. Asara. Fazaŵa ia. Ta'ohe ia mangawuli. He ibu, lö si manö döhöna iŵa'ö khö bapa da'a, khama lobasi ia ua. Lö fakha me mirugi fasa wö ibu. Hana ada wö khönia? Fökhö si lö dalu-dalu wö ibu. Ha si samusa niha zi tola mamadöhö. Haniha ia? Ia no fana sa gege. Aina no tobali nia banua ndra'ugö andrö ono. Hadia zofönu-fönu'ö ba Desi. Satua banua wö dua dare. Fusumange zatonguru khöu ma'ifu. Tenga dania era-eragu, niŵa'ögu khömö, aina mangawuli ta ba Gunungsitoli. Lö mangawuli do, na mangawuli angawuli. Niŵa'ögu khömö mofanö ita. Akha ila Desi. Me fafao da barö da'a, tenga börö wa'omasigu khöu. Ha börö wa'amaigi ira satuagu. Ba na omasi'ö rongo sindruhunia, ma'ifu lö tödögu khöu. Lau, ya ngawuli. Akha ufatunö khöra satuagu, ena'ö lasugi gefe, si no lafiza ira amau inau. Aina sa mfanita. Bisa dong, Kak. Fuli to, fur. Hezörö akhigu Kadia mege no ba dua. No numalö ba mose nonogu. Ofanöra fao tawa hörö. Lau dua, mofanö dua, e? Lau ba nogu. Lau ga mofanö dua, e? Anu dong dua mege no. Sabata gua. Alai na no i'ila fefu. Tenga sa bi faeda. Iza bu. Mifaigi atö ba. Mane nia gatua. Niha wa'ö. Tabu khönia, ma'ila dania hadia musa nondrö. Oh iya. Ya'ahowu. Afiso khömi niha da'ö. Ya'ahowu. Hazo mi'oroi ya'ami andre? Moroi ba Gustol. Wangalui awö mafo. Aine migo'o ndra'o. No uŵa'ö nasa khömi mege, ditago'ö niha da'ö, imali wö niha da'ö. He Sano. He Sano. He Sano. Alai da no mate. Ya gawa Sano, fa'a. Nehe. Fö'ö. No wörike ia. Böi mifaso ba wemaoso. wa'ombösi ndra wabua ba. Sebaka wowo ra awömö. Lö wöni bösiku ira. Fa'ada bara moroi ba talu da'a. Mena awögu da'a. Fö'ö moroi ba lahe. Mena sa tau-tau da'a. Nehe moroi ba zi mamatonga. Muso ba sano. Habis ada ba sano. Habis ada ba sano. Terada ba migu daga ba noliagu ba gatua ada sano. Bologö dödö tuagu bölö sami. Börö wa musogu mau da. Ndra'odo Kabara. Lau Karaba. Kabara. Lau Bandara. Ai sa dong kau. Ibi sami. Si mane hawa sano. Uhalö bagi samösa. Ufatö. Ba fö awena sipa. Awena ua muhobu sa'e. Si mane ufatö gahi da surawo le. Bologö dödö bang. Bologö dödö. Andrö wa soga'u sano. Miga ma'ohe ndra'ugö ba Gunungsitoli. Lahadi lawada sa'e. Ba na ba dugi andre, sogada Kabara. Ya galö. He dua, hadia lö ata'u-ta'u naha ya'ugö ba nomo andrö? Ana wa'ata'u ale. Si manö sa niha föna lö ada'u-da'u. Te so fetuagu göi ba dua. Hadia fetua ba nogu? Da'ö fetuagu ndra'odo andre. Omasi'ö nawöu si mane fa'omasiu ndra'ugö. Böi gadudo ba lö ugadu'ö. Utanö ba dödögu fetua da'ö khöu dua. E dua, bologö dödö khögu, me tohare matuagu menewino, sindruhu dua, u'ombakha'ö khöu, wa lö fa'omasigu khönia. Oroma wösa khöu nogu ba we'asomö ba nomo andre. Hadia zi so ba dödöu ba nogu, wa ömane khögu. Omasido me na famatua khö gadia andrö. Ba hewisa wamatunö khönia fefu zi no alua andrö menewi. Hadia ba nogu no ö'angeragö, iraono si lö ama si lö ina wöi andrö. Lö sikola, ba lö göi fatua-tua, niha si lö nekhe-nekhe dana. Lö ufaigi fefu dödö dua. Hadia ba nogu, no öfatunö khö ndra satua wa fatema dödöra ba niha mbanua andrö. No u'angeragö dua. Gofu hadia zalua, ha ba ni'ohegu ia ba lala zi sökhi. Lau ba dua, no alawa bongi. Möi do moroi. E dua, böi olifu he, ohe ba wangandrö. Lö irai olifudo wönagu. He na mörö, ba he na maoso. Kedua, fanödö ba Gunungsitoli. Möi do ufatunö khöra satuagu, nisi dedegu andre khö Gadia. Lau ba nogu, augö-augö wamatunö khöra. Lau ba dua, ubua gahegu e. Lau ba nogu. Augö-augö ba lala e. Lau. D, inen A, da, R, inen I, T. Maksudnya dari. D. Dari. Ya'ahowu nogu. Ya'ahowu dua. Ayo. Ayo. Haba tuare ba dua. No mangawuli unöri ba Gunungsitoli wö nogu. Lau ba dua. Hana abölö ia sa'ae ba. Tobali fangabölönia gohitö dödönia wö nogu. Sara wongi me owi, lö manö tebato fakese ia khögu. Ono alawe da'ö menewi nifili zatuania si tobali matuania. Ma'ifu lö fa'omasinia khö nono alawe da'ö. Da'ö dandrösa wa mangawuli ia ba wamatunö khö ndra satuania, ba wangetu'ö sinali si no irai teböbö ba gotaluara nono alawe da'ö. Ba si duania, möi ia famatua khöra. Hadia wö khö mbewe wa weaweasa ba dua, ba hadia wö khö lela wa huhuosa. Ba he na si manö wehedenia ba he tenga, ba lö haregu khönia andrö. Da'ö gorisania wöi nogu. Omasi ia famatua khöu. Lau itema tödöu, ba lau wöi. Lau ba nogu, mufanödo he. Lau ba dua.